Tongaibu koroi sukse chini jai tirok usti mui koroi mai bu koroi asuma mai kam nai tungnan thangjao harang mas. Hello guys, norong jotono lamsuko taisa ni katal vlog ko tinini vlog hengkai tamong nai saimea hengkai tamong kai chinogo mairong rogo kurui mai bo phama phranya wati ni bagone problem dukhong laijak nagadi ram suka ngai ko mai phran mani chatu je wati mang phayoi one ngai ka mairong kori khanogo mai kisa chalai tonglai kha chung tabu ahai mama hingkai mai ma phranya sal ekdom nagadi nokha ekdom ses kosom wati phaina babu khupa जों बाहाय के बाय बोसोरा दे हिंkai mairong koroi mai masure ration bo mairong malia chini ration dealer bo mairong tuya mai musaya जों tabo bazani paisana khai bo dam rang bo koroi oboni bagoi dukhong laijak chini to ke bo koroi ja gai जोंनो chubai charnai bo ke bo koroi oboni bagoi जों simina ahai ke tongai jao जों khorok dam bihik busai busa ahai ke tonglayo hingkai kebono share khaina bo koroi dukho kosto rokno hingkai chini bai chini no inglayo chini bai chini no ingkulayo ahai mamangse tongai bo koroi sukse chini jai tirok usti rok haino ang moi soin tongo do muya kong tham tongmani obo hingkai tai mukhi butui chaita da pasta tongmani obo no songka hingkai kang gorong phaisa phainei ruka labra hingkai songoi rukai ko nga mai khai nai tosla chikon tebe ma songo tam kai mairong pai thanga chini sinja khai mai chana mana kha mui koroi mai bo koroi asuma mai mui tai koroi ja kharmo sinja o dalo yogi chana ka koi kholi tongo tamo dalo tok saphokai tongya dai he amte hai amakai imakai pura milik milik balai pura soft hingkai aboni bosok onek thogo yogi jak hingkai ang obono kholoi yogi chanai ekonai kulik kulik khole o tai bukur khungna naya I can chaiman hogana tok saphokai bui deba mako koi tamo hin chaimi ang omo hai sem bolai tok saphokai ni hingkai kuprap ta bolai omoni khai bolai milik buyang thang rang puja koroi kam nai tungnan thangjao harang ma sinja khai o bike kaisa se tongsiu kuno koroi kha tabok hingkai kisa berai gana buini nogo mamang tongoi selai o sinta nango betla amni bagoi kisa berai gana hello tabok hingkai kisa berai nani ongkholaijak tamge nogo hingkai buma busa selayo mane je tam hai jani bukha hanya tongphuyang go bon bagoi nogo bukha tongphuyang go nei berai nani ongkholaija sati tuijak bo hingkai no kai yang tamjani hapka mai bisro ham sati hungoi berai nai kokoi ano makeup khayo iko lipstick phuldo nagade obokai tama okay obo inko phone mangtika onganga lipstick hamare ba nai thuka bira nai thuka ni time dal songo dal bai koi phol song tongo an sanek thokjago gan bono songi chana naita dal chana ni sano ga buni ba ma songo kai asuma amui ko thong ko sta koroi tai o dal chimi na tong sina ma o kosto nang negative je ahake mamang hisi je sapung tini phungai khai phaimani nagbo komiya niale kisale komi tongkha tinile kisapano komiya
mairong se sungma khachini khetoni gatai nok rok se sungkha nokoni mai ses mairong ses watinang kun jaga bong khormaya haise kokthai tabuk hingke tok bahan songna nayo ang already box saji paikha pias rok rich paikha thok bai pias hingke tam hingke abo tini ni video ya do hingke abo mia yaw swkang ni hingke abono clip narwkmani hingke ang share khaijak o hingke tini share khaijak hinui video khlaijak bo kwrui nogo problem tongo hingke ba tei video bo khlainani bokha rok kwrui mane bokha hamya ong tongta hingke aboni bagui ang kwcham no phano lakugui rwgana hinui norok bai share khaigana hinui tabuk share khainai nai tongo hingke norok chajagui tongo hingke like share khai rwdi do hingke norok bahai tok bahan song ano kisa comment khai sadi hingke ang khai ahai songkha tini hingke ang khe bului bo songo ahai bo songo hingke ongko rang puisa kwrui rok ni bagui problem hingke tei nogorogo kunu wngkok income kwrui ani bwsai bwsari hamya kaam bo kwrui aboni bagui rang puisa kwrui onglai tongo bokha rok hamya ongla tongo aboni bagui kisa tongthoglaiya hingke tei kebo chubanai kwrui chwngno hingke youtube khlaimano bo ang onek bochor wngkha rang bo maya rang maya rok tamoni khlai rok hinui hinjago buibai rang maya phano ang ani lifestyle share khai uta norok bai hingke tamo ang agin jora khlai phaimani hingke abo khlaigana hinui ang harmani ong tongta hingke norok ani kok thikda thikya comment khe sadi kisa hingke ang tabuk mui songui bwtui rok rwbai kha bwtui rok rwui tabuk khai swrapjak songui mun bwtui ranchi hingke tiklaiui mai chalai sinai hingke abo tini ni video ya do hingke norok no share khaimani norok chajak ya do wngkha ang video kwcham rok share khaimani comment o sadi mai khuli tulai kha hingke mai chalai pai sinai hambai norok jotono ni video nai tongma bagui.